É modi gentis? Gosi kuzê? Boa tardi, né? Boa tardi, gentis. Nhos vê si nhos ta entra live la. Ok? Mo ki bai, mo ki bai, meninos? Slow connection. Hum. É mole, meninos. Nhos djobe la. Coração, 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 coração. Nhos bate la, nhos bate la. Ba, nhos bate la. Hum. Nhos bate la, meninos. Coração, coração, coração. Johnny Love Martins, é mole. Ator de avião hoje, outra vez. Só para análise. Hum? Coleciona algum coisa mais. Hum? Não vai, ministro, não entra. Oh, ministro, que só tem entrou hoje, o mano. John, slow connection, quem tem que mudar a posição dele. Fuzil di lan katxor. Klaru, di la di lan katxor propi. Hum? Mo ki bai tudu dretu nhos, kampion, imajen sta dretu. Ivandro, Ivandro Nunes, imajen sta dretu. Skrebe la pa N odja. Pamodi ka sta parse en públiku. Hum? Skrebe la, skrebe la. Nilson Semedo, fla la si kuza sta dretu ou não. Imagen sta dretu, pamodi li sta fla n tene mau slow connection. Sta dretu ou não? Nha mano, nhu sta bazofo, bazofon. Pô, mano, un gajo, un homi ki 62 anu. Epá, dá pa valer ou não? Ou não, Edmilson Pereira? Hum? Imagem só de direito, tudo só personal, para um pessoa e público. Lá. Hum. Pô, nunca sou público, nunca teve mole. Isso é fixe, mano, ok. Campeão então. Então não vai. Então não começa. Ok, mano. Então já que está bom, boa tarde, Manuel Lopes, Emólio, Monte Tavares, campeão, Zito Fernandes, campeão. Jamilson Freira, campeão. Sinal está fixe, ok, obrigada. Está fiz boss. Es ka kre seta, ma ta da ciúme hora ki N ta fla ma mi é boss. Ou não? Boss. No papia. Di Abraão. E, é aquele próprio que não sempre fala, mano. É aquele que não sempre fala. Não sabemos fazer análise, ok? Kuzé que sabemos passa. Na futuro, depois nós vamos falar se fingir sabe ou não, ok? Maria Reis! Lava os óculos, Hum. Toma. Toma, Maria Reis. Vem toma ali, vem. Hum. Vem toma. Este quis, quis Teta, N ka intende Manuel Lopes, skrebe más dretu, N ka intende. Minis, kenha ki ta sta tudu ora bazofu? Hum, é só preguiçosos. N ka pode sta bazofu tudu ora. Ami, momentu ki N ten ki sta bazofu é momentu ki N subi palku pa mudjeris ba beja-m. Ou não? Hum? Maria Cabral Fernandes é mole, direto, campeão. Ministro, quem é que tem poder de partilha panha ali na minha lives, partilha para minha Facebook, filho de Camporta. Pamodi oji N sai ta falaba ku dos pesoas, un ki sta fla-mi ma nha dura paradu ma gosi ma asuntu di Wise ia traze-m otu bes pa riba. Nau, N fla-l nau. Es es odja-mi kel otu pájina, Filhu di ka nporta, ki é kel pájina ki faze susésu, ki ka ten nun kabuverdianu ki ta faze live ki ta dadu atenson ma Filhu di ka nporta. Na un live N ta tinha 7000 algen. É verdade ou não? Debe ter algum testemunha ali sim. E o único cabo-verdiano que faz live que tem naquele um dia é, é arrecada, é arrecada 31 mil comentários. Vê? Por isso que ainda fala filho de boss. Obrigada, Maria Cabral Fernandes. Deus comigo. Sempre. Hum? Agora nu bai go. Minis, primeiro nu ta kumesa antis di N skese pamo onti N sta pa N falaba el N ka falal. Mudjeris di fogu, nos mãe di fogu, nos tia di fogu, nos prima di fogu, nos mudjeris di fogu, undi nhos sta? N ta spera. Ma nhos ten ki reaji. Hum? Na fogu ka ten ka ten la é ma ta fladu agente di di organização das mulheres ten ou ka ten? Se ten, acho, na nha opinião, N sta la. Má, nhos debe faze un abaxu-asinadu, rekolhe sinaturas di tudu mudjeris na Fogu, pa nhos mete un kexa, un kexa krimi, pamodi kel-li é krimi, ok? Se ka prova é krimi. Se prova é ta safa, má se ka prova é krimi. Ah, di Wise ten tidu publikamenti, ten mi N toma-l komu, N konsidera-l komu Un ofénsa é un difamason. Kel-la, peranti a lei, si bu ka konsigi prova, é un krimi. Nton, axu nhos sta konsienti mi, mininas. Nhos skrebe la. Ken ki sta li, kel fogu ki sta li ta odja nha live, skrebe la. Nhos sta konsienti algen faze difamason kóntra. Nos ilha, nha ilha, ilha di fogu ki mudjeris na fogu ta bende ses filha pa 100 dóla. Un difamason ta fika mau na fotu, e sta spalhadu mundialmenti i tudu algen ta fla mudjeris di fogu ka bali. Nton é modi? Nhos ta reaji ou nau? Nhos ajiliza. Hum? Un mudjer na fogu pode faze abaxu asinadu, rikolhe asinatura, konstituídu un advogadu pa mete un un kazu ki pa lei ta signifika krimi si bu ka prova. Nton, axu ki mudjeris di fogu debe ajiliza faze un un bloku ku asinaturas, konstitui un advogadu pa nhos mete un kexa kontra Wise. Sim ou não? Verdade ki N sa fala ou não? Kel-li é un di kes pamodi fika feiu. Fika feiu. Agora N ta ben dexa e. e Mudjeres di Fogo sabe un kuza. PAICV sta tras di Wise. Wise el é família di Alex Évora. N sa lenbra kel otu primeiros múzika ki el fazeba senpri ta ataka governu. N sta lenbra di kes vídiu ki ataka Abraão Vicente pa kantu bes e kontinua ta ataka Abraão Vicente even ki Abraão Vicente ka é ministru mas e ka ten kel legitimidadi kel puder mas ah hoje simplesmente ele é um é um deputado da nação de bancada da MPD ka tem nada a ver ku Wise Sa ben pronúnsia, pamodi é pronúnsia. El fla ma el kanta, ma el ka kanta mo. N ta atxa ma Wise ka sabe kanta. El é, el ka konxe nen nota. El é algen ki ta kanta, ta fala na beat i ka ten regras, ka ten, ka ten, ka ten regras, ka ten nada. Ka ten idukason, ka ten nada. É sima kualker vagu na mundu pode faze kela tanbe, kualker algen. Pode faze kela. Pamodi ki se rap ka ten idukason. Nton, dje poi se kabesa komu un tabuleru, un ekilibru di kel ileison li. Pamodi? Acho ki aji dentu di muson di oferese kondisons pa se propaganda pamodi el é un algen ki ben ta luta kre kanta mas es ka ta konvida-l. El é un algen modi ki N fla nhos onti, é un algen ki tene sonhu na kabesa ki el ta pensa ma el é un artista, un grandi artista ki nu fundu el ka ta intende nen odi di un gitara. El ka ta intende nen nota, pelu menu pelu menu el ka sabia tokaba ma ma Deus da-l kel iluson, kel intendimentu di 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 kruza kel elu di nota. Você entende? Com um acorde. Mas ele tem que lá também. Na, quer dizer, na minha visão que tem como um artista. Ele que tem nada. Ele se vai aprender, ele se vai escola. Mas no sentido de prova que ele traz, e depois que me faz aquela live, ele me traz, trazer prova de faliga. Não sei para mole que de faliga. Pamodi? Es sa buska apoiu di públiku, di povu. Pamodi li e entra nun sena ki e ka da konta kuzê ki entra nel. Sinplismenti, axu, ah, N ka ta konkretiza, ok? Ma, konformi N sa ta odja senas, N odja orijen di undi ki kuzas nase. E nase dentu di es seiu di simpatizantis e não só envolventes di partidu PICV ki moda ki Ulisses usa kel palavra custo que custar que que foi normal na se pensamento ki gentis atxa mal atxa me kel é um um expressão autoritário ki nem ka foi kela ma povo pensa assim então es kre usa go Custo ki custar propi. Di tudu manera, es odja si es ta rinka guvernu di puder. Pamodi? Es atxa ma é sinplis. Ses pensamentu sta na realiza ses sonhu, ses organiza ses vida. É kela, nton, kuzê ki es ta faze? Es ta infiltra. na algen ki sabe ma ten koraji, ku imuson, ku oferesimentu di situason di propaganda ki manhê pode ser rikunhesidu komu un grandi rapper, ke ka é. Se ka ba skola, e ka ta ser grandi rapper. Nton, dja imusiona, dja e aseita kel dizafiu li. Ma gentis ki sta pa tras del, Gentis ka nporta si a faze asnera, ningen ka manda-l ba faze asnera. E, ami N ta fla. N ta fla-u kel-li, kel-la, bo ta fla si, ya, ya, N ta faze, N ta kanta. Pô, ami un monti algen tanbe di pulítika dja ben fla-m, ta traze-m ideia di N kanta, ate ta traze-m létra pa N kanta. Pa kuzê? Pa pode tenta digrini kel otu ladu, pamodi pulítika é suju. Digrini kel otu ladu pa kel situason favorese a ken ki kel algen ki kre pa N kanta mal a un partidu, pa N kanta ben di un partidu i kanta mal di otu partidu. Mas ami é tão inteligente, N ta fla ok, ok, ka ten problema, ok, N ta faze, N ta faze, N ta faze sin. Mas dipôs N ta pensa nha konsikuensa. Primeru kuza ki N ten ki pensa é konsikuensa. É ka kai na bus promesa ki bu sta ta da-m pa N pode kai na bu boti pa N ba faze kuzê ki bo bu krê. Nhos intende ben, ha? N ta spera ma nhos sta ta rasiosina ben kuzê ki N sta fla nhos. Nhos, nhos faze análise dipôs nhos kumenta kel ki nhos krê. Ami dja N ofendedu di tudu manera ki mi, pa mi, pa mi ka nada. Pa mi un kuza ki ta pasa moda, moda un agu, un, un chuva di li sin txeia pasa tudu ba, pasa tudu ba. Nton, N sta faze análise, N sta dexa nhos sabe nha pontu di vista, ok? Hum. Nton, pamodi dja fla sin, tudu ki N sta kanta, N sta aprizenta prova. Sijilu di dentu di guvernu, bo ka pode tene na rua. Si bu ba rikolhe informason na jornais, inda é ka prova pamodi ten fake newses ki ta faze un anúnsiu pa kison di vende se produtu, pa kison di el ten vizualizason, ki é un modus ki algen ta ganha gosi. Pa pode sustenta kel jornal. Ou não? Ken ki ta intende, ta intende kuzê ki N sta fla. Agora, nos ki ta intende, nu ta pasa pa kes ki ka ta intende. Ok? Nton, ael dja kai na, dja kai na kel imuson, dja kai na kel promesa ki dja fazedu, ki ten vontadi di ser un artista rekonhesidu. Pamodi nos dja nu sabe ma e briga txeu. Modi ami komu un artista, ami N briga txeu. I el tanbe ten brigadu txeu. Talvês otu algen ka ta odja, ma mi N ta odja. Ta simé? Nton, agora sta na konsikuensia. Konsikuensia é kel-li. É dos, é dos ladu. Tudu algen ten dos ladu, minis. Mo ki N fla nhos, ami N puxa pa ladu verdi, kamizola verdi, ki é ventuinha MPD. Abo, nha amigu, ô nha mudjer, ô nha fidju, ô nha, ô whatever, bu puxa pa ladu amarelu ki bo é PSV, pamodi bo, bu ta konbina ku kel kor amarelu. Ami, N ta konbina ku kel kor verdi. Nton, modi ki N fla nhos onti, na kazu ki nu ka sa kridita na ningen, Nton nu obi nos kurason, nu bai, nu sigi pa ka nu sigi pa promesa di ninhun, pamodi tudu dos sta na jogu, sta ta briga. Nton nu bai pa kel ki kurason, pa kel ki nos nu sinti, pa kel ki nos nu skodjeba antis, si mi MPD, pa N kontinua ta ser MPD, pamodi nos sabi pamodi ki MPD izisti na nos vida. Nos nu sabi, nu sabi razon ki leva a kriadu kel partidu li mpd. I nos tudu ki puxa pa mpd, si nu kre konserva kel pensamentu ki ki mpd ben na nos mundu, si nu gostaba di mpd, nu kontinua ta gosta di mpd, minis. Pamodi? Promesas di ninhun povu ka kre akredita. Tudu ta fla, Es é kel mé, es é kel mé. Ka pode ser kel mé. Ma, nu entantu, na kes povus ki ta fla, Tudu es é kel mé, tudu es é kel mé, tudu es é kel mé, ka nu ben ten obstenson. Nu ba vota na kamizola ki nu ta sinpatiza pa el. Si bo bu sinpatiza pa PHCV, bai pa PHCV, ba vota na bu PHCV. Ma dipos, ma bai vota ku realidadi. É ka kel ki bu obi ta fladu, kel ki bo bu prizensa ki bu odja. Pamodi fladu fla é más ki realidadi. Nton, si bo bu sabe mo ki bu integra, mo ki bu asosia. Modi ki bu simpatiza krensa di kel kamizola verdi? Kontinua na bu kel kamizola verdi pamodi kel bu kamizola verdi el ki sta mas prósimu di bu sentimentu. Ok? Amarelu tanbe, tantu faz, é mesma koza. Ami na nha kaza, na nha kaza N da nhos izénplu, muitas vez tudu família é PHCV. Úniku ki ka PHCV é só filhu di ka nporta ki simpatiza pa mpd. Purki mi N ta staba na terenu, N ta observaba tudu konsikuénsias ki povu tinha. Asin, Deus liberta-nu ku demokrasia, ku novu partidu. Hã? Nton nu bai. Ami N ta xinti pa mpd. Nton ami nha votu é pa mpd. Artistas kauverdianu mora ki N fla nhos, es é só koruptus. Ki é verdadi ki N sta fla nhos. Na nha análise ki mi N ta faze, ei, ka nhos kondena nha análise. Agora, ten kes li ki ta falta-m ruspetu ki kes simpatizantis di PICV pamodi es, es é minoria. Ma es, kustu ki kustar, es kre toma kel puder. Kel konversa ki Ulisses fla, kel frazi, kustu ki kustar, es ki sta uza-l nes mumentu. Pamodi nhos odja. Agora, kel kazu ki sta li, ki é protagonista di kel ileison li des anu 2026 a 2030, balansa di kel ileison li sin, sta na kel kazu ki tudu mundu sta fala del li sin, ke ami N ka N ka pudi flau ma mi N ta pensa mas me disfamason tenta kebra karater di un algen mas so konektadu ku konekson tanbe a primeru ministru e a ministru Olavo tanbe e e tanbe uzandu spreson ki guvernu di li es 2 mandatu li sin foi guvernu di ladron. Nton, nhos obi ben, Wise e ka mexe ku un algen kualker. Wise e mexe ku un instituison, ok? E ka mexe so ku ku un algen. Kel un algen ke N ta skese senpri se nomi, Abraon Vicente. Nhos lenbra ma Abraon Vicente, el nes momentu li, sinplismenti el é un diputadu di parlamentar bankadu di MPD di nason. El dja kel stória di ministru é otu algen ki ta okupa kel pasta. Purtantu, é un kazu ki ki guvernu di MPD ki sta na puder si axa pur ben ki guvernason ki mandatu di di sel foi bon analizandu en grupu ha nton é ka bo ki sa ba faze un difamason bo por faze un difamason bu ten ki ten prova e realmenti kes ki N ta apresenta ninhun é ka prova pamodi bo dja djo xinti djo xinti pezu kuze ku faze nton modi ki N fla nhos É ka é ka só un algen nau. Nhos lenbra ma e mexe ku un ilenku interu. E mexe ku ilenku, un grupu di bankada di mpd. Gosi nes mumentu, si di faktu tudu kel kontestason ki i Wise sa faze, É ka na redi sosial ki sa ba justifikadu nau. Wise sa ta aprizenta prova na redi sosial, mi ten prova keli kela, mas é ka nos é ka juiz. Tudu akuzadu antis di txiga prizensa di juiz, el ta faze manera di rikolhe tudu forma di inpresiona un juiz ma el ki ten razon. Mas nau, é ka sin ki kuza ta trabadja. Ora ki badu, si juiz ditirmina, pamodi juiz é autónimu, e ka e ka ta favorese nun ladu, e ta bai pa konstituison, e ta bai pa artigu, ok, kriadu pa konstituison. Bo e ka, si kre bo é família, si kre bo é ka família, si kre bo é amigu, bo ka amigu. É livru. Kel livru penal, el kel-la ki ta ba fala. Nen si juiz é bu amigu, má el ten ki ba sigi kel livru, kuzê ki sta skrebedu na kel livru. Pa el penalizau, el ta penalizau. Anos é amigu di faktu, né? Sen dúvida, mi ku bo nos é amigu, nu ten konversason, dja nu toma nos kopu djuntu, nu bai festa, mas é ka mi ki sta kondenau. É kel livru li ki sta kondenau. Sandra Semedo fla sin, Fidji, abo bu lembi? Bon, ami N ta atxa ma mi N ka lembi. Nha, nha vida, N ta vive na United States, nunka N ten nada di guvernu, pelu kazu kontrariu, nada N ka kria na, na Kau Verdi, N ka ta intimida ku guvernu, N ka ta nada, ma nha odju ta odja dizenvolvimentu di Kau Verdi. Kel-la é sufisienti. Pamodi gosi igual N ta komu N sta oji é só momentus di análisi N ten ki odja alguns komentáriu di faktu ke pa N responde ki ses ideia sta ao kontráriu di meu. Kel bakandeza povu ki tene la. Ses fla sin, kel bankada intokável é intokável. Kel bankada é povu ki tenel la. Kal bankada gosi di ki ladu? Fla-m di ki ladu kel bankada, pamodi é dos bankada ki ten, mas splika, splika la, ku ten medu, ku ten medu, splika dretu pa N pode ntende, pa N pode faze nha análisi midjor, pamodi oji é dia di análisi, ok? Nton, ta ten na kel dos parti mo ki N fla nhos, é mexe ku infrastrutura, é ka mexe so ku, so ku Abraon. Vicente. Agora, tem que criar um processo, tem que fazer um queixa e Abraão Vicente tem que fazer queixa não só Abraão pamodi que ele é um comitiva geral. É briga que briga só com alguém, é, é briga com comitiva. Ok? Então ele, ele tem que levá-lo frente de juiz, que é autônomo, pa ba prusesa, pa ba averigua tudu kel postis ki fazedu, kel vídiu ki fazedu i dipôs Wise ta kumesa aprizenta prova. Si nu kazu kel prova ki Wise akolhi djuntu ku partidu di PICV, purki PICV ki sta pa tras di Wise, Na ora ki N fla nhos, não 100% garantidu, mas sim ta suspeita ki é na sekuensia di situasons ki ta kore, ami N ka buru na nha análisi dja N faze dja, ok? Ami N ka ten medu. Bu sta fala di Abraon si bankada MPD. Ok, bo ka ten medu, é si propi. Ma lembra ma bankada di MPD ki pô la é povu ki pô la. Ou não? Então, gosi go, ta fika dos puzison. E Wise e ta dizenbuxa, e ta fala sobri ken ki sta se tras, purke ten ki fala komu ke atxa tudu kes informason, purke informason sijidu di dentu di guvernu o xa-m fla sin, administrason, dentu di administrason. Bo bu ka entra la, bo bu ka ten asesu la. Ken ki dau tudu kes informason? Manu, abo bu sta nun situason enroladisimu. Agora, ala dja ta ba sai kondenason, ilijibilidadi. Lucimério é mole, progresso. N sta da minis li un aula li sin ki ki kel Inês ka sabe si mi N ta konsigi da-s kes aula li. La ta ta ba ten kondenason, inelijibilidadi. Bu ka pode dezenpenha nun kargu públiku. Duranti X anu y kondenason ta ba ten multas si di faktu houve kondenason. Si di faktu, ok? Desobedese ten un análise ki N sa faze. Ka sa puxa nen pa un ladu nen pa otu ladu. Ok? Kondenason krimi di difamason mata karáter di un di un sidadon y di un pulítiku y multa si kazu ten pa paga kel-la dja nhos sabe klaru. Nton nos ki é povu anos nu sa ta odja é verdadi, é verdadi, é verdadi, é verdadi. Não, verdade. Ela frente di juiz que é verdade. E outra coisa, xa deixa nhos sabe bem claro. Dja fadiga. Mulher faz aquele vídeo, tá canta, tá fazendo, tá canta. Canta não, papia. Como ele canta que sabe. E ali prova ali, que ali que lá. Oh, e é ka partido nenhum que dão. Não, é que nada nisso. É que nada. Jornais, na jornais, bo ka ta obi fladu fla. Bo ka ta ba konfirma un kuza fladu fla. Os jornais, es pode ta faze fake news, es ta skrebe pa bende pa ses interesi, kel kel é pa po poi povu mas ansiozu, el é ku apanha. Ma será ki kapaz di yo panha mau? Bu sta moda mos Amadeu Olivera ki bo propi bu apoia ma, e, e naquel situações li toda, bo me bu apoia la, bo Alex, Jailson de Salto e outros e outros e outros, e o Cabares, só delinquentes. Nhos odja trokadu, nhos apoia delinquente. Porque pamodi nhos é delinquente, nhos inda é más delinquente inda ki apoia-l. Ku prova, ten prova, ma Deus ta fika ta fla sin, ten prova, n ten kel kel-la, ta diskuti ku mural, moda ki bo sta ta diskuti. Minina, nhos skrebe la, e Wise na prizon. Nhos pode skrebe, pa la verifika. Ami n ka sa xupa pila, ami n ka sa, manu, ami, oli, ami li, mi n ta ganha más ki tudu ministru di Kau Verdi. Ami N ta gasta, N ta ganha más di ki prizidenti di Kau Verdi. N ta ganha más ki tudu algen la na Kau Verdi ki ten kargu pulítiku. Manu, ami go, es ta ben Merka, nen N ka ta odja-s N kualker des. Ami go, ki sintidu N ten go di, di lende? Xupa pila. No, nho. Ok, nu ta ben odja. Ta traze ilegibilidadi si nu kazu é real i verdadi. Juiz konprova ma di faktu ma Wise ten razon. Ilegibilidadi pa ladu di Abraão Vicente i du mas ki investigadu. I dipôs ten kel ladu prosesual ki si kazu i sinhor Wise faze kai na krimi di akuzason di di mata karáter di un algen, difamason, nu sei kuzê ki ta kontise ku el. Multa, multa i kuma ki ta fladu indemnizason i dipôs kadeia. Nhu skrebe la. Nhu skrebe la. Eu quis live hoje sta morto. Se sta morto pamodi N sta da nhos konselhu. Ya, N sta da nhos konselhu. Wise, kela Wise ta fala só verdadi. Bom, abo é más buru ki Wise. Borges Guerreiro, pamodi bu sta fla Wise ta fala só verdadi? Wise ta sta la. Wa, Xa N da-u izénplu, na bu kaza, déntu bu kaza. Abo déntu bu kaza é bo ki ta manda ku bo ku bu mudjer, ô nau? Kuzê ki pasa bo ku bu mudjer? Algen na rua ta faze komentáriu ô algen ta divulga-u sô pa se imajinason ma un algen ma bu sta ta anda mal ku bu maridu ô bu mudjer sen el ten próva. Se el ten próva el ta fundamenta. Sen el ten próva bu ta bai pa kel algen? Bu ta bai ku konbérsu di kel algen? Fla-m li! Bu ka ta bai? Ou não? A outra tipo tira tes pou na Gamboa. E. Abo é é MPD que ta poi alguém na Gamboa. Nhos oi, nhos oi, ta fala à toa, ta fala à toa. Sandro Semedo, pou na Gamboa modi. Abo quem que tem Gamboa? Quem que tem Gamboa e quem é que está, quem está contra dele? Nhos oi. Ah, Sandro Semedo, bo di boka da, di boka panha. Studa otu kuza pa bu odja si bu ta tenta i toka ma kel li di boka panha. Minis, N sa faze análise, N ten ki odja kumentáriu di tudu algen. Pa ganha karera bu mete dedu dentu bu furu fedi. Borges Guerreiro. Também José Canto que faze kel kumentárius asin. José Canto. Un riba di otu, un riba di otu, un riba di otu. Nhos ka sta influensia ningen ki sta li nau. Tudu nhas fans ki sta li ta intende-m, dja sabe kual ki é nha sentimentus ki N ten i es ta analiza. Nhos skrebe la, fans di meu, nhos skrebe la, Wise inda ta ba kadia djuntu ku Abraon, djuntu ku Amadeu. Nhos skrebe la. É un análise ki N sta faze mi komu analista, nen favor di un ladu nen di otu ladu. O ki Wise txiga dentu di koza, di tribunal, frenti di juiz, é ka se prova ki ta ba, ki ta ba ganha non. Pamodi se prova foi, pode ser analizadu, feitu, elaboradu na elaboratóriu. Mas realidadi é kel ki nhos ta ba atxa la na juiz. Amadeu e sin tanbe ki kontise-m o no. Nhos poi la, nhos skrebe la, Wise dentu di kadia. Más un pontu. Algen fla, Ah, Wise é sidadon merkanu. Ei, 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 ei. Si Wise é sidadon merkanu, mo fidji sidadon merkanu, ma mi N ta prosedi dretu la na tera, pamodi si kualker kuza N faze relasionadu a tera, ami é dupla nasionalidadi. Ya, Borges Guerreiro, verdade ta incomoda. Bom, verdade é ka na rede social que é verdade. Verdade é kel ki bu ta ba obi frente di juiz. Kela ki é verdade, kela ki, kela ki povo tem ki fla assim, keli ki é verdade. Mas nós nunca sabemos. Nós nunca sabemos. El ki sta fala é purke ten prova? Nau, nau, nen senpri. Demagogia di pulitika, demagogia, demagogus juntu ku el, el komu el tene power, pamodi el e ka tene medu di manda boka. Informason ki el ta da é ka di sel. El ta vive na Merka. El ta vive na Merka. El ka ta vive na Kau Verdi. El ka ta trabadja dentu di di guvernu. Bu sta un bon limedor. Obrigadu, manu. Obrigadu. Tomara Deus ki tudu algen era limedor mo fidji. Nton nu junta, ok, mi é limedor. Nton nu junta nu vota na Ulisses Carvalho, na Ulisses e Correia Silva pamodi es ta fai bon trabadju. Ou não? Ma ka nhos tra di tema não. Dos ladu, dos kuza ki ta ba okorre na tribunal. Ma tanbe es ka pode dexa di poi kazu na tribunal. I tanbe xa N ka termina kel rasusiniu li, es ka pode Abraon, direson di MPD, direson di pulitika di MPD i tudu kes orgons ten ki junta pa prosesa es difamason o es realidadi. Então, com isso, Wise tem que ser chamado para interrogação, para interrogatório. Ou não, meninas? A nós nunca sei o que é que se passa. A minha única coisa que entende de falar mal de Wise é um alguém que é que ninguém. É um alguém que é parasita na mundo de música. Wise, nhos fla la minis, nhos skrebe la. Ami é más bunitu ki Wise ou não? Mo ki N pode ten siumi di Wise? Ami é más famozu ki Wise ou não? Nhos skrebe la. Mo ki N pode ten siumi di Wise? Ami é fidju di konhesidu pa kel algen li sin. Un algen ki un algen ki xeiu di pirsigison, inkluzivi Wise i Alex Evra partisipa na tenta digrini na nha imajen, asasina nha karáter, só ku mi, só pamodi fidju é bós, bós ka pode digrini na imajen. Es tenta, e djunta ku Alex, sta tudu na YouTube, tenta matan nha karáter, ma verdadi ka ta sukundi, ma N kontu kel lema, verdadi ka meste kanderu sesu. Oi, sin, parse-m é sin. El djunta ku Jailson di Salto, tenta asasina nha karáter, inkluzivu tenta npulsa otoridadi kabuverdianu pa kiston di odja si ta pon na prizon, mas pamodi? Kel-la ki ta fladu siumi. Siumi pamodi fidju di 62 anu ta namora ku minininhas? Ki di nhos spera, mi N ten 62 anu. Dia ki es ten nha idadi pa nhos odja-s, nhos ka ta odja-s ku pó na mô, ta da pa tudu banda. Isu ki é siumi. Fla-m, ami N ka tene, ami N ta trabadja pa nha pesoa, N ta ganha muitu ben, N ta faze du ki N kre. N ta peta mudjer pamodi N tene di peta. N ta goza nha vida pamodi kel ki N leba, o ki more nada N ka ta leba, N ta leba kel ki N vive intensamenti. Ou não? Sou certo ou não estou errado? Se é pa bonito, ami é bonito. N ten fidju bonitus. Hã? Epa, ma kuzê ki ta ponta-m dedu? Es ponta-m dedu na pedofilia. Algun dia nhos odja Fidji na notísia, Fidji kondenadu pa pedofilia? Ma, redi sosial fla, ataka-m duranti konstanti muntu tenpu. Ma mi komu N ten forsa mural i mi un algen ki ta anda retu dentu kaminhu, es ka konsigi vense-m. Pô gaju li tenta asasina nha karáter ami, ma e ka konsigi vense-m. A el, Alex, Alex, Yuka Barros, ke poi, ke poi juelhadu na txon. Nhos, nhos skese kel stória li sin? Mo, pa verdadi, N kre nhos ta skese rápidu, ha? Ha? Wise ka poi Yuka Barros juelhadu na txon, ta fla, Oh, Wise, oh, Wise, oh, Wise, oh, Wise. Kel-li pamodi ku faze-l, faze kel-li uma mural. Mi ta kexa. Ma Yuka Barros, e ka kexa, nhos se pamodi? Poi se rabu patxa. Pamodi el faze kuzê ki Wise fla. Ami no, mi N ka pode kexa di Wise pamodi ami é realidadi. Di meu bo é realidadi. Ma pamodi ki ba panha kel realidadi pa e pon na públiku? Ke tenta asasina nha fama, nha karáter. Ki N fla, ki fla, omi kel-li, kel-la, dipôs e mostra kel jestu. I nomi N ka ta fla di ma mi si N ta fla. Pamodi ki faze kela pa dos bes? Un bes e ba pon no meiu di artistas down, di artistas ka bali i e poi uns nomis altu di mi. Manu, si bo é un artista, bu ta diskuti pa bu kabesa. Pur isu ki bo é un artista di kuzinha. Bu ka ta diskuti pa otu nomis. Pa omi N ka ta diskuti pa nun nomi, pamodi mi é más bon ki tudu algen na Kau Verdi. Tudu kes algen ki bu akusaba na kel vídiu ki bu faze pa bu tenta digrini nha imajen, tudu mi é más bon ki es moku, fepu ka fika ninhun. Se pamodi? Dia ki es faze múzika sima kel-li. Ah, Deus, obrigadu pa talentu ki nho da-m. Obrigadu pa talentu ki nho da-m, pa. Kel-li ki é fidju, xamô-se nhos. Weli, kel-li ki é fidju. Nhos é la. Reprezentason di fidji la. Nhos é kel-li. Kel-li dia ki artista faze múzika ki ta konsigi diruba kel-li, nhos da-m fala. Kel-li ki é fidji. Djobe li, bo é fidji la. Múzika inkonfundível kabuverdianu. Fidji. É Visigolo lá, olhar de Visigolo lá. Olhar de alguém convencido lá. Kanzes ku fumu na rostu go ze e fidji bos propi. Ha? Nhos obi go. Incrível. Kel-li ki é fidji. Nin podia ka staba ta diskutiba ku ningen. Pamodi nen mi N ka ta konsigi odja nha valor. Algen ta tenta faze-m ntende. Odja bu valor, ma mi pa mi é normal. Kila ki é fiji. Aprizentason, Wiser, Wise, kel-li é pa bo. Kel-li é di, N fla ma N ta idita algus para alén di nha kuza ki N fla ma N ta faze, N sa ta idita. Obi aprizentason. Djobe-m abo bu bai bu djobe bu kabesa na spedju. Djobe nha múzika. Nen bo, nen kes algen ki bu mensiona na bu vídiu mê ma bon kes. Odja puder des vídiu li sin ke fidji. Algen fla sin, Nau, abo é un artista ku fala mal di otu artista. Kenha? Wise é artista tanbê? É. Abo Wise é artista? Mi nka sabia si Wise é artista. Ke isso? Hum? Gentis, mudjeres di fogu. Nu sta ba vota na Francisco Carvalho desdi ki es tudu sta tras di Wise. Un kuza ki N ta fla nhos, kel igual é pa nos presidenti di Câmara di Fogo, Nuías Silva. Nuías Silva, bu ribaxa. Na nha opinion, ha? Ma, bu ribaxa. Acho, na nha opinion, bu ribaxa. Ku tudu injúria ki es injuriau na kanpanha, ku tudu difamason ki es tenta faze-u na kanpanha, ku tudu rebaxa-u frenti na pé di Francisco Carvalho, Francisco ku se ekipa, ku ses dilinkuentis, tudu. Francisco ta supera, ta manda boka, ta bota-u piada di tudu manera, ta kel-li, kel-la. Se pamodi ki N sta fla sin? Pamodi un odjou sen kel mural ki un odjou ta faze na kanpanha na pé di Francisco. Bu umilha di sima era bo. Na nha opinion, kel-li é un opinion ki N sta da, ha? N konxe lei. Ok? I na nha opinion bu umilha, bu ta speraba novas oportunidadi, bu ta dexaba Francisco avansaba. Pamodi Francisco e e di kai, e ba buska riforsu na bo ku bu sigidoris, ku bus apoianti, pamodi e nota. Es fla ma es ki é PHCV, ma kes antigu ka é PHCV. Un odja un fotu Francisco Carvalho la djuntu ta ba faze kel fotu pa mostra públiku ma djuntu unidu é más forsa. Dipôs ki dja nhos ka straga tudu, dipôs ki dja nhos mostra ma Pedro Pires é ka ningen. Hã? Sa fala verdadi ou sa fala mintira? Nhos skrebe la minhas. Ka nhos dexa-m fala mi só, minis. Son pamodi ki N sta li. Nhos skrebe la. Nhos txoma Nuías pa obi-m kuzê ki N sa ta fla. Nhos manda live. Nhos manda Zé live. Nhos manda Alex live pamodi sta dentru di blokiadu pamodi tudu live ki es ta faze son entra es ta treme. Nhos manda Yuka Barros live. Nhos manda kel bota di porku javali seba live. Nhos manda putu vizinha live. Nhos manda Jailson di live live. Tudu es é kontra mi, tudu es tenen blokiadu. Uniku ke tenen blokiadu é nha primu pe pudi ta grita nha senas. Nha primu e Nhos sabe ken ki N sa fala del, né? Nha primu di Boston la ta faze se live. Nha primu, Fiji ke bos di nos. Es ka ta txiga Fiji. Ok? Na komentariu ki bu faze ki N fla, ya ki fla-m, oh, ba djobi kantu, ba djobi, ba djobi kantu komentariu, ba djobi komentariu, ba djobi gostu, ba djobi kel-li. Pora, el desdi dja ten 4 anu, 5 anu ki el sa ta rabenta ku partidu di ku partidu di PSDB, rebenta ku partidu di PSDB, não, di MPD. Mas nhos odja, nhos odja se midjor es tanka. Algum dia bu ta obi múzika di Wise ta kantadu? Não, nunka. Na undi bu ta obidu? Prumé kel rabulisu li ta para já. Má sô ki ka ta para já. Pamodi? Es ta ben sufri prusésu moda Amadeu. Es ki apoia. Tinha tudu ki N fla li sin apoia. Anhos é sô dirota pa nhos. Hum? Miguel Rodrigues fla verdadi pa konta. Na ki ladu go Miguel Rodrigues? Fiji ki ta fala verdadi o é Wisen ki ta fala verdadi go? Pamo Wisen e ta ser indiciadu na processo já já. E ten ki ta bai, ka ten ki fla, oh, mi ten dupla nacionalidade, ka ten ki fla, a, a não ser que fla não, mi não, mi justiça é Merka ki ten ki ta fazen pamodi a mi N ka kauverdianu. Dupla nacionalidade, a mi N perdi nha dupla nacionalidade pamodi N refuso ser kauverdianu. Ah, aí dja bu ten un salvason pamodi Merka ten ki intervê. Lei di Merka ten ki intervê na se sidadons. Mas si bo é dupla nacionalidade, Merka pode interdita-u. Ku akordu ki Kau Verdi ten hum, ku Merka, bu pode ser interditadu. Mano, pô bu mete bu kabesa, bo é burro, bo é palerma, feio de não sei quê. Quem se fala, oh, quem, quem, quem escreve fala, ouve verdade pamodi nenhum artista mais ka ta fala verdade, ninguém ka escreve fala aquele kuza lá assim, sima dja acha alguém que dja fla kes kuza assim, sta ba invadi tudo lá, especialmente PSDistas. Ta invadi tudo lá, por isso que ta tem kel adesão de tanto público naquele momento, mas depois na decorrer de tempo essa cai pronto e acaba, moda fingir, tenta mata fingir, fingir tem mais visualização que ele. Na tudo kuza, na YouTube, na Instagram, na Facebook. Facebook tem sorte, tem sorte ainda. MPLTV tem sorte ainda pamodi kel outro nha sucesso, kel Facebook de sucesso. Ah, es liga até que es hackean nha, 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 nha password. Es muda, es sente. Sta lá, mas nka ta pode entra nel. Ah, si N tinha kel página, nhos ta kokoba. Ta mostra nhos undi mota debe ta. N ben kria kel-li. Ki kel-li é un pájina novu, má el tene bon adizon, minins, pamodi mi tudu bê ta bai 130 mil, ta bai 300 mil vizualizason, 300 i tal, 500 mil vizualizason, ah, nton ker dizer ki, pô, fidji, oi, fidji ten fama. Agó, gentis fla ma N ben buska fama na kusta di Wise. Eh, abo N ten buska fama na kusta di Wise ki N ka ta prende ku el, ki é buru, ki é un algen ki ka konxe nen un nota. Nhos diskulpa-m si nhos ta xinti pa Wise do ke ke el faze ma é dretu. Si nhos atxa ma N sa ta kondena-l, nhos ta diskulpa-m. Ma so ki mi N ka ta prova un kuza ki N ka odja. É ka dias li ki Francisco Carvalho fla, oh, fladu fla, ka ta skrebe, fla fla, nhos bai so ku fladu fla. Nton, abo Wise undi ki atxa informason? É ka fladu fla? Na boletim ofisial é kotxa. Asuntu segredu, nogósius, kel-li, kel-la, kel-li nunka podu na, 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 na kuza. Hã? Segredu di Stadu, ninguém, boka, boka, segredu di Stadu é, é sigilu, é sigilu. Hã? Nton, nhu skrebe la, Wise na prizon. El ta bai, el ta bai, minis. El ta bai inda el ta konsumi multa. Wise. Bu tenta faze mal, bu tenta ribaxa nha nomi pamodi si omi fidji ku 62 anu ta namora joven. Kel-li nhos ka kurti, nhos si, kel-la ki é si omi. 62 anu, Deus ta djuda. N kre odja-u ó ku fika 62 anu ta fla Zof mau fidji. Kel-la ki é si omi. Bu tenta dos bes ku ku Alex Ebro, tenta kebra-m nha nomi, ma so ki mi, se, mi é forti, mi é más forti ki nhos tudu djuntadu. Bu bai, bu tenta kebra nha nomi djuntu ku Jailson di Salto. Bu tenta kebra nha nomi djuntu ku nha primu ki é un palerma. Hã? Ki gosta di sakori tras di kadera do Cid. Entende? Então. Para faze ku fidju nhos ka ten di faze. Kuze ki nhos ta faze ku fidju? Hã? Agora nhos ta apoia Wise, nhos ta junta, nhos ta apoia Wise. Wise, I don't know, N ta kre, kre Wise ka prontu di kabesa. Wise ta mete na kel situason li sin, kre ka prontu di kabesa. Ou não, meninas? Nhos skrebe la. Wise na prison na Cabo Verde. Sima Amadeu sta na kadia. Amadeu fladu ka tinha hipótese ba kadia. Algen ta fla sin, mo, anos ki ta odja lonji ta fla sin, no, el ta ba kadia sin. E bai ou ka bai? Já já o Wise ta atxa, ta atxa se Patrício, se irmon, el ta atxa se kolega la kadia. Se esposa son senti, ou não? Nhos sta tudu ketu, moli, nhos papia tanbe. Moli, nhos papia. Nhos papia, minis. Ken ki, ken ki, ken ki é MPD li sin? Minis, ka nu larga nos kor. Nos kor sta dretu. Ken ki é PICVista ki sta li sin? Nhos vota na nhos kor. Ma ka nu dexa di ser amigu. Mon ka ten nada ver un kuza ku otu. Oh no, nu kontinua ser amigu. Nu kontinua ta ba festa juntu. Nu kontinua un MPD mi ta namora ku un ku un PHCV, mi MPD mi ta namora ku un. Nu kontinua. E politika é simplesmenti kes pasus asin di tranzison, prontu, tudu ya kaba, morta kumesa otra vez. Hum? Ou não, Casimiro Moreno e morre tudo música de minha mano, física me força. É top. É povo que sapato, meninos. Gosto de povo que sapato. Mi, não foi nenhuma, nunca conhecia valor, nunca sabe, nunca sabe respeita meu valor, para um homem nunca sabe, nunca soube meu valor. A mim não tá hoje, não tá fazer música para morrer amor. Hum? N ta faze múzika pa amor. N ka ta faze-l pa dinheru pamodi mi se pa dinheru N ta faze dinheru li tudu dia. Ô no minis, nhos skrebe Nuno Fonseca Sousa, ka bu atxa so bu atxa no, skrebe la. Oi fil, tudu ben? Maria Forte, tudu ben sim, abo mo ki bai? Jorge Pires fla, tiu fil pode bai kualker palku. Obrigadu Jorge Pires, ki bu konsiensia ta falou kela. Kuze ki Wise fala ke ka verdadi? Emanuel Barros, bo ki N ta pergunta. Na undi ki Wise ta sta? Na Merka. El ta odja? El ta obi kuzê ki sta pasa na bastidoris? Non. Eu obi fladu fla moda Francisco Carvalho fla fladu fla. Ki Francisco Carvalho ta fla fladu fla ta faze fladu fla ta faze só promessas ki promessas falsu ki ka ten dia di akontise na Cabo Verde. Ka kontise kantu Pedro Pires tomaba país PAICV ki vinkula di PAIGC, agora ten kontise gosi ki situason torna más difísil, torna más pior. Nu skrebe la. Nu skrebe. Ska so ta oja tudu país ke país sosialista ta kai, komunista tudu sa ta kai, nhos ka sa ta oja mas tudu sa ta kai. Hum? Gosi nu sta num mundu di geopolítika, un mudansa, ok? Nu sta num mudansa mundial. Nu sta ben poi Francisco Carvalho, nhos inosenti, nhos é dodu, kuzê? Povu tudu. Francisco y Ulisses Correia Silva ta toma agradisimentu di tudu kes país internasional ki ta da-l, ki ta djuda-l na se prujetu. Hã? Kauverdianu pa vota na Francisco Carvalho so si sta dodu. Ago nhu sabe, é kes algen ki sa faze rabulisu, é kes algen ki ten ansiedadi di ten vida boa tanbe. Sin, nhos luta pa vida boa, ma nhos ten ki lenbra ma Kauverdi ka ten rikeza pa vida boa. Oh! Ka ten trabadju, ka ten nada, pamodi nos jovens ta sai si tinha es ka ta saiba. Hum. Cabo-verdianos, nu konsiensializa. No ta faze pa tudu kes nova jerason ki ben li, ki ka ten oportunidadi di trabadju, pamodi nova jerason, nhos intende. Minis di 2000 é ki ta manda, é bo ki é bos. Ou não? Nhos lembra, nhos odja. Nhos odja algun fábrika na Cabo Verde minis di 2000? Acho ki não. Nhos odja algun fábrika? Nhos odja nhos kasku estável ta resebe matérias pa exportason pa otu país? Nhos odja? Nhos di gerason di 2000, nhos sa fala ku nhos. Nhos odja? Pa sima nhos ka odja. Kuzê ki Cabo Verde ten? Inísiu di 2000 Inísiu di 2000 jeralmenti es ten falta di okupason ma es ten beleza ku es Inísiu di Inísiu e senas pulítikas senas pulítikus ki sa ta muda ki sa ta txenji orden internasional orden pulítikus internasional aí tudu mundu sa ta muda. Spasu pa nova jerason di 2000, inísiu di 2000. Nhos intende? Nhos odja? Nada nhos ka odja. Nhos pensa, nhos deta noti, nhos pensa ma inísiu di 2000, nhos odja mo ki Kau Verdi ta konsigi sustenta tudu kes bokas ki sta la. Si nhos ka ta odja ta sai nada di kax pa exterior, pa exportason. Nhos ka ta odja nun fábrika. Lumi ta sende na altura ah, pa kria rikeza. A nhos rikeza di Cabo Verde é morte. Rikeza ten ki ta entra. Si ka entra, nu ka ta konsigi. Oh no, minus di 2000. Nhos puxa kabesa. Ami N kre nhos txeu. Minus di 2000. Sabia ma mi N kre nhos txeu, N ta apoia nhos txeu. Ah? Ka nhos ben pon na vergonha. Ku politikajen i populista ah, di es partidu ki kre toma puder a forsa. So dilinkuentis juntadu. Inísiu di 2000, si nhos pensa, nhos odja, nhos rifliti, nhos pensa mo ki kauverdianu, mo ki nos guvernu ta da tudu boka kauverdianu pon di kada dia. Nhos ten ki rojadu ku tempu, jerason jerason ba ta kria, ba ta forma. Kau ta perta mas. Kau Verdi ka ten rikeza. Nada Kau Verdi ka ten. Inísiu di 2000, grasas a nos, a nos ki sta na stranjeru, pelu menus o ki nu bai la, nu ta da-s kel apoiu. Ô nu ta da-s apoiu mésmu di li pa ses sobrivivénsia? Pamodi? Pamodi guvérnu ka tene otu meius. Ô si trabadju tinha, kes jóvens ka ta saíba. Inísiu di 2000, mo ki nu ka ta sai? Nhos pergunta-m pamodi ki mi N sai. Nhos pergunta tudu kes otus algen ki sai, ki dja kria infrastrutura na Kau Verdi, pamodi ki es sai. Sa ntende? Banka FMI e ta pusta na Kau Verdi e mediantis relatóriu di populason e ta kirsi e ta kirsi dinheru, e ta kirsi orsamentu, e ta kirsi kuza públikus, e ta kirsi. É nes. Morti. Na kela, Ulisses Correia Silva sta espetáculo. É la ki nu debe odja. É ka pa nu ser vilon, pamodi Ulisses, hoje sta na puder, não, Deus kume, deixa outro kume. Não, kel konversa li ka nu fazel mas, pamodi kel konversa li é konversa di anos anos atrás. Gosi nu ten ki odja realidadi, mo ki mundu sta. Jovens ten ki sai di Kau Verdi, moda mi N sai, moda bo bu sai, moda kel otu sai, pamodi spasu ba ta difikulta. Sima mi N ta sai, otu ki sta la, ki sta la, ta atxa oportunidadi ta entra na bu lugar. Otu ki muda, sima sta la, ta sai. Ta entra na lugar. Agó, fluxu di imigrason di jovens ki imigra más txeu gósi é kuzê? É pamodi ka ten. Ka ten. Má govérnu luta pa ningen ka móre di fómi. Nhos intende mi disi 2000? Nos kanetada. Nu da na Ulisses. Kontinuason di juventudi krese i kada un ku ses oportunidadi sima ta atxa. Ami N kre nha odju tene anbison. Kau Verdi ka ten rikursu, ka ten komu N konsigi-l. N ta fla, N ta dizafia nha kabesa. Xa-m bai pa imigrason, N bai, N ba trabadja ku forsa, ku kuza, pa N pode adikiri kel kuza pa mi N ku el pa nha tera. Pamo na nha tera N ka ta konsigi-l. Isu é ki mentalidadi di kauverdianus, spesialmenti jovens, ta imigra. Ka pamodi falta trabadju, é ka pamodi sa mori di fomi, é pamodi anbison da vida. Verdadi ou não? Nhos skrebe, mininas. Anbison da vida. Flanu di tal dja imigra, ben ku un karu, odja mos ta brinka ku seba boka di porku, ladron di dinheru di povu la. Dja kebra-l moral. Essa mora kantu mi era novu na mison di Cabo Verde, mi na Cabo Verde tinha 3 karu, tinha automóvel ki era ki era invejadu na Cabo Verde. Na Cabo Verde N tevi 4 prédiu. É ka na Merka no ki N ben. Ami joven moda tininhu la, dja N staba ta farfafari farfari ku bens ta pinta manta. E ten ta pensa nha DNA. Dja N baxa se baboka. Bola, se bai fika asombradu pamodi ladron, ladron é sempri ladron. Só kes 5 kumentáriu ki entra li. Nanda Tavares Semedo fla, N gosta, N gosta li Zé ka txeu di bo, N gosta txeu, N gosta txeu di bo, mas Su palavra ka sta eradu. A propos di kes pulitikus, oh man, N ka sabe, eru di konputador, bu ten ki ta presia ben antis di bu manda. Si kre bu atxa mal di mi, e ka so na CV, mundu interu governanti ta abuza di frakeza di kuitadus, mas Deus. É grandi. E bo Deus é grandi pa tudu nos. Nanga Tavares Melo, mi nka pode atxa mal di bo si bo bu ta simpatiza na ladu di bandera amarelu, PICV. Abo tudu nos nu ten ki ten un ladu. Ma mi nka pode ben ser bu inimiga pamodi bo é di bandera di amarelu. Ou não, Nanda? Kontinua ta gosta di mi, ok, Nanda? N ka kre mete nisu, ami N ka konxe Kabu Verdi. Nton, eh, abo su ka konxe, bu su ka kre mete nisu, nton, nton pamodi ki su faze kel komentáriu la? Mês di 2000, ka nhos obi. Obi kel-li, obi kel-li. Kel-li é un PSDVista ki tene gana pa Francisco ganha puder. Kel ki N sa fla nhos di senpri. Ke fla minis di 2000 ka nhos obi. Poxa. Caramba. Ok. Gleice Rodrigues Lopes fla si, el desde onte sa ta atakan. Quer dizer, el é, el é, el é PSDVista, el é Francisco Carvalho, ma nhos pode tra cavalinho da chuva. Dia 17 nhos di txeu ki ta txora. El fla assim, e, ali, ó, ami N ka PSDVista, a minha partida é Cabo Verde. E, ah, bom, ok. Talvez bu sta dexa na mon di kenha? Na mon di ar? Na mon di ventu? Anhos ki ta fla si ma nhos ka ten partidu, nhos é hipókrita. Nhos gosi nhos ta alimenta hipokrizia, nhos é algen di dos kara. Nhos ta fika na jogu, nhos ta fika na jogu. Ok? E, e fla-m, minis di 2000, pa mi ta preokupa ku minis di 2000. Ok, minis di 2000, ka nhos obi konselhu fil di, ka nhos vota na Ulisses ki tene nhos sen oportunidadi. É u ki N kaba di fla-s gosi li. Sen trabadju, sen seguransa, sen idukason, sen saúdi, sen barku, sen avion. Kel-li é mintira. Kel-li é spresamenti mintira. N ba kanta la Fogu, N atxa avion, N atxa barku. I pode, pode ka ser konstanti pamodi nu ka ten el txeu, si straga ten ki speradu pa konpo. I oportunidadis moda N kaba di fla nhos, oportunidadi Kau Verdi nunka odjadu un fabrika la ta sindi lumi pa nunka odjadu barku trakadu na kais ta karega material pa sportadu pa sai fora. Nhos imajina undi kel dinheru ben? Kel dinheru, kes infrastrutura. Mas povu ki FMI ta apoia, di undi kes tudu rikursus sa ta ben? Minis, nhos pensa, no, pa undi? É kel nogósiu ki ta fazedu dentu di praia, é kel nogósiu ki ta fazedu na ilha, na tudu kanbra ta rikolhe kel lukrus, benefísiu, dipôs pa kanbra fladu ka sa pode nen paga trabadjador ki ta ganha 19 mil, mil eskudu, kama ka sa pode. Nhos ka ta odja tudu dia ta fladu? Mi N ta odja. É kes dinheru ki sa faze ki sa ta move rikeza dentu di Kau Verdi? Ô é kes dinheru ki turista ta leba? Turista ta bai ta fika abandonadu nu mundu pamo bo é Kau Verdi, bo é ka nun partidu. Ten ki ten un partidu na guvernu pa pode pa pode iduka pesoal, pa pode administra, iduka pesoal, poi orden, tudu kila. Ô nau? Minis di 2000 é ka burru. Mon ta kanta, mon ta kanta minis di 2000. Minis di 2000, nhos oi, nhos, nhos oi, nhos oi. Minis di 2000, pa nhos ke piai se vista. Ai, N ta love minis di 2000, tudu ten apoio minis di 2000. Moku ka fika un. N leu minis di 2000. Zé li. How does he sleep like that? Hay quienes sueñan con tener muchos nietos. Otros con el hijo único. Mi bebé. Minis di 2000. Kuza ma kuza, kuza ma sabi ki mundu kre Kuza ma kuza, kuza ma sabi ki bo bu gosta Kuza ma kuza, kuza ma sabi ki. Ok, meninos. Nton, meninos di 2000. I love you guys. N ta ama nhos, ami N ta apoia nhos. Nhos obi kuzé ki N sta fla nhos. Hum? Pa nhos ten un futuru risonhu. Pa nu ben ten oportunidadi. Ma oportunidadi nu sabe, nos nu ten ki bai ta vive dia a dia. Te ku speransa na un oportunidadi dentu di Cabo Verde. Si kazu bu ka konsigi dentu di Cabo Verde, un oportunidadi fora di Cabo Verde. Vida é jogu, vida é sorti. Ten uns ki ta ten sorti, ten uns ki ka ten sorti. Mas nunka ka nu dizanima, pamodi Deus faze kada un ku se tenpu. Sta sertu o sta eradu? Nhos skrebe, mininus. Nhos skrebe. Mas tra 15 anu PHTV tinha midjor saúde? Nhos responde-m li. Exatamente, Eliseu Fontes. Bom pergunta. Mininus, mau situason ka ben di oji. Mau situason ben di desdi tempu di nos independência. Nos nu koka tudu na rubera, nu limpa kadera ku pedra. É verdade ou não? Oki pi frontanu, kuze ki nu ta faze? Ka ten kaza banhu, ka ten nada, ka ten nada, nu ta nu ta nu ta djobe so rotxa, undi ki sta rubera pa algen odjanu? Ou não? Nton, sima dizenvolvimentu ba ta ten, ba ta kriadu infrastrutura, ba ta organizadu, Banka FM ki ta apoia sima jerason di 5 anu. Nu sabe, tudu 5 anu ta dizenvolve, jerason ta dizenvolve, mentalidadi ta muda. Nton, sima pamodi anos, anos nu pari so pari, anos nos rikeza é pari. Modi ki N fla nhos, nos rikeza é mininas bunitas ki nu ten, nu ten akuáriu di mudjeris bunita na Kau Verdi. Nu ten akuáriu di jovens, rensi jovens. Nton, jerason jerason, nos dja nu pasa kes fazi ki mostra nhos. Fidji ka nporta bo ki ta manda, é bo ki é bos. Hum? Minês di 2000 ki ta manda, ma fidji ki é bos. Ka pamodi mi é abuzadu ou não, pamodi N ten korason di joven, N ten korason di djuda juventudi. Você ta entende? Hum? Ou não? Sensi Rodrigues Lopes. Boa opinião que te dá. Sim, nunca está contra a boa opinião. Mas é a maioria que vence. Ok? Quer dizer, ataque, bu ka, bu ka faltan. Quer dizer, ataque no sentido, ora que me fala bem de MPD ou do Ulisses, abo bu ta dimostra di bo tambe. Kela ki é ataque, é ka pamodi bu koban, bu faltan, não. Ataque, sufri ataque, ataque bu ka ta sufri só di falta linha, não. Você entende? Então, nos jovem, ka pode bai ku Francisco, nem ka pode bai ku nhos coro e Ceci Rodrigues Lopes. Nem ka pode bai ku nhos coro. Por isso que nós não tem que criar forma de tenta mostra nós, meninos de 2000, realidade sem que desvie a informação. Meninos de 2000, não creu show. Não junta, não vota tudo na MPD. Não vota tudo naquele camisola verde, a ventoinha. Pamodi é es ki é futuru di oportunidadis di kada sidadon kauverdianu. Pamodi es ka ten, es é senpri es abri porta, senpri es djobe, senpri es prokura, senpri es imigra, senpri es ta fla, ta fladu, oh, es ta gasta dinheru di povu, ta bai li, ta viaja, moda gaju fla, N ta korta na viaji. Abo so korta na viaji, mo ku ta ten kel fluxu di. di faze kria amizadi pa kel otu parti ki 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 gosta di bo pa djudau ku bu povu o si pais ka gosta di bo komu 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 pesoa ki ta kuza un pais. Às vezes bu ta faze-s un pididu, bu ta pa más amizadi bu ten ku es, es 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 distorse-u, distorse-u, distorse-u ki bo bu país ta fika en kaus. Nhos toma izénplu na Kuba la. Gósi Kuba ka dja bai kaus. Pamodi? Pamodi guvérnu di Mérka dja da riba di es, kre es sa ta bai kaus. So isin tanbê ki nos país. Ka nu dexa nos país ben ba kaus, minês. Nu vota tudu na Ulisses pamodi Ulisses trabadja dretu. Ulisses trabadja dretu, minês. É só siúmi ki gentis di PICV tene i pa kes tanbe PICVista ki ta ser influensiadu pa kolegas, amigu ô mãi pai. Nau, nhos bai pa nhos livri sesason di nhos korason. Ka ningen bai. Nhos toma izénplu na Fiji, kaza interu PICV, má mi só ki é MPD. Má djobe, mi só ki é MPD. N ten korason ki N ta da pa tudu povu kauverdianu. Ok? Um, pamodi N ta obi múzika di kel kantor, ya, ta obi bu opinion, N ta obi kumentáriu di kel ómi, Vicente, sta konplikadu di toma parti. Ka, ka sta konplikadu nau. E Nanda Tavares Melo, ka sta konplikadu nau. É kiston di sklarisimentu e tudu es tenpu li bu ta ben odja sklarisimentu o kes fika frenti di juiz. Juiz é ki ta ba da kel sentensa verdadi. Ken ki sta eradu, ken ki sta ben, ken ki sta mal. Anos nu ta suponha. Anos só nu ta suponha. Ou não? Nós nu ta suponha uma, um ser errado, aquele outro ser errado, aquele outro ser certo. Não, não, tem finalidade. Finalidade. Na finalidade tem dois caminhos. Inegibilidade, se caso, se caso É mpd pamodi parse-m é em si mpd, bloku di mpd é ka é ka so un algen pamodi el é diputadu di partidu di bankada di mpd partidu i bankada di mpd na asenbleia ka ta kre obi kel kuza ki Wise faze la nton ten dos kaminhu kondenason inejibilidadi kel ta obi nhos sabe ki é inejibilidadi o nau. Si odjadu ma Wise ten razon, ki Wise konta verdadi, Sinhor Abraon Vicente ta paga i non so el ki ta paga. Ta dipende, o ki ba di justisa ta fladu, Omi N pode fla nhos, nhos ka ten kel konhisimentu li, nhos ka ta konsigi ntende-m i nhos ta ben koba-m. Nton so nha N fla nhos ma kuza li disfexu del, nu ta odja disfexu del. É ka li na mídia não, é ka li na rede social, é ka li na Facebook ki nu sta ta ben ten desfecho não. É ó ki nu obi disizon di tribunal final sentensa. Nu ta odja, lago nu ta lago nu ta komenta go. Ou não? Sou certo ou estou errado? Realidade é pa fla, Johnny Monteiro fla, ah, Lenin vive Ulisses, e kela ki nu ten ki faze. Kuzê ki Ulisses faze da un un ensimblu, ensimblu. N ka intende, Johnny. Da ensimblu, N ka intende. Djobe la bu komentáriu, kuzê ki Ulisses faze da un ensimblu, N ka intende, ok? Un ensimblu, N ka intende. E, e korekta kel bu Komentáriu asi. Sa ta intende kuzê fla nhos? Acho ki N ka fla nhos ou não. Mudjeres di fogo, undi nhos sta? Undi nhos sta, mudjeres di fogo? Pa nhos responde, nhos ta ba vota na, na algen ki, ki sta koloiadu, ki sta koloiadu, ta faze santajen, hã? A tenta poka di algen sima ki un odja la na sta N kre odja nhos mudjeris di Kau Verdi kel sen skudu ki fla. Ma mudjeris di Fogu ta bende ses fidju pa 100 skudu. Ele fla. Nton, komu ele fla, ma nhos pode pô-l na justisa, nhos kria un bloku, nhos faze un abaxu asinadu, nhos konstitui un advogadu, mete un kazu na tribunal kontra el, kontra Comissão das Mulheres. Nton, aí tanbe ta rezolvedu más un kexa. Ele tene kantu kexa li sin, na kel un vídiu ke faze la, el tene kantu prusesu. Só na kel un vídiu la el tene kantu indísiu di kantu prusesu. Agora vamos a ver. Bankadu di MPD ten ki rezolve es prublema li, ka pode fika kaladu. Pamodi sinon o Wise ta fika la di riba na topi. Me konsigi diruba Governo di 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 kuza pamodi tudu algen sigi Wise. Atxa ma Wise dja fala verdadi. Nton nhos aseita. Ken ki kala konsomi, konsinti. Ken kala konsinti. Nton gera sta. Agora Wise ki ta distranka se peli. El ki da se peli ta distranka se kadera. Ou não? Sou certo ou estou errado, meninos? Chamei um ali para mim, que ba responde go comentário, não cou. Então já tudo ali mesmo. Ok? Então, Ceci Rodrigues, vai para consciência. Se você vive no exterior de Cabo Verde, que pode bem, ou isento de política de Cabo Verde. Que hoje eu que sabe o canal. É povu la ki ta é la é povu di la ki ta disidi ki sa sufri tudu na peli ki sa ta odja ma ka ten oportunidadi di trabadju otu sa ta sai fora mas é ka kulpa di guvernu é kulpa ki Kau Verdi Deus fazel pobri i nu furnika txeu nu kria bokas txeu nu kria responsabilidadi txeu nu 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 vive atoa sima ki sima ki Kau Verdi é riku. Nton, tudu isu é konsikuensia di un país. Nton, nu ten ki baxa kalma, kada un, basta ma fomi, nu ka mori di fomi, kada oportunidadis ki parse ta ba ta okupadu. Kada oportunidadis ki parse ta ba ta okupadu. Oh, munti kuazi pa mori ka ta pagadu restu. Eh, pagadu restu modi? Merka ten un monti fábrika undi ki N bai lumi pa séu. Portu, N ta bai portu, portu, barku na bixu asin pa fi pa traka na portu. Você entende? Talvez eu dizer, só vem, só vem, só vem, só vem. Nada sai, só vem. E só vem de onde que se vem. Comerciantes se negocia com o governo para o governo dar licença de exportação para controlo que as mercadoria que é dado, que as mercadoria que está bem. É só ali que os comerciantes, comércios. Você entende? Para a luta que os comércios Es ka tra ningen nada, o kes ben manda ben barkus li kumida, o un kus otu kes ki ten puder ikunómiku tal tal, es ka sa ben dau el di grasa. E bu ta trabadja na guvernu, guvernu ta pagau, bu ta negosia ku kumersiantis pa bu pode sobrivivi. Un liga ki guvernu, un liga ki guvernu, es es ta paga kel taxa, ma e ka é sufisienti si banku FMI. Si kes otu instituison, kes otu kooperason ka djuda Kau Verdi, kuzê ki ta kontise? Hã? É kaus. Nhos rifleti, minis. Nhos pensa, minis. Hum? Nhos pensa, minis. Nu tene un guvernu suguru pa situason ki sta kontise global. Ulis ten porti, ulis dja sta kiridu na se nogosiason dos anu di puder, ulis dja tene kunhisimentu, dja tene amizadis sterior. Não, é ka oh, oh Ceci Rodrigues Lopes. É ka tudu kuza ki ta sai. É ka tudu kuza. Ora ki bu ta tra un asuntu di dentu di di guvernu ou dentu di justisa, bu sta sujeitu responde pa kila. Você entende que você falou, talvez bu ka sabe. Errado, redondamente errado. Bu nu cabeça eu poesia, ok, nos ganha dia 17 pa onde? Cabo Verde logo ta rabida baixo, cabeça baixo. Puf, logo no primeiro dia já de governação de Francisco já não se sente já, não se sente já, não se sente já fulido de vida. Nhos ten ki ben perta sintu ki dja nhos sta ta alimentaba ben pa nhos spera prusesu di sinhor Francisco Carvalho bai te entra na lixu, na linha, na eixu ku situason ki mundu sta vivi di si. Nhos sta more di fomi, dja N fla nhos klaru. Nhos da paror, N sta fla nhos klaru kuza ki N sta odja na mundu, nha vizon. Nhos ka kre odja nha vizon? Paxénxa. Nhos ka kre obi nha konsedju? Paxénxa. Minis di 2000, ka nhos dexa kes trasferus di sin influensia nhos pa nhos muda intenson di votus di nhos pa nhos vota na, na, na Francisco. Pamodi situason ta komplika nhos. Talvez sa sabi. Se Francisco ganha, se Francisco ganha, por enquanto está na poder, nunca ta txiga Cabo Verde. Ka pamodi ta fazer nada, não. É ka ta fazer nada. Mas se administração ta ser um caos, que ó quem txiga Cabo Verde, mundo ta invadindo. Mundo ta invadindo. Mundu ta invadi-m pamodi mundu sta Cabo Verde sta em kaos Cabo Verde sta em krizi pamodi ta bai krizi Ó ki N txiga Cabo Verde tudu algen ta invadi-m N ka ten N ka ten suspiru Fla nhos kuza ki é verdadi mesmu Dja bo intende N ka ta faze nada Úniku kuza N ka ta bai Te volta di utru guvernu pa midjora pa midjora situason so ben ta torna kontinua ta bai. Ya, N ka ten nada ganhar ku Francisco Carvalho. Francisco Carvalho ka ta na nada. Francisco Carvalho ka ta ka ta na nada, ka ta ajuda-m. N ta ganha mas ki Francisco Carvalho di seu pa tera kantu bes. Kuzê ki Francisco ka Simplesmente nha opson é ka Francisco Carvalho pamodi el ka ten kel konpetensia ki Ulisses ten pa governa. Mi N konxe Francisco. É pur isu ki N ta fla tudu algen, mi N konxe Francisco. Nu labuta juntu. É ka ódiu, é ka inveja, é ka siumi. Mi i Francisco é kenha na mi? Hum, ka sa ofende-l. Linha di ofensa dja kumesa ta ben, xa N sai di linha di ofensa. Ma ken ki é Francisco? É di Vila Nova. Nhu Mário, nhu Antoninho. Filho de que Felipe Zé hum. Agora tem que me conhecer direito, um conhecer direito, um conhecer, um conhecer todos os irmãos, um conhecer, esse conhecer, um conhecer todos os irmãos. É. Um conhecer a família inteira. É. Me quem sabe quem quiser. Então, se me fala contra Zé, N ka sta insulta-l, sa fala kel é politicamente N ta atxa ma el komu un lider el ka ten kel kapasidadi di kel lider sima Ulisses Correia Silva. Kila nhos ka kre obi, nhos kre Zé, pa poi Zé, dipôs gopa mi N sufri konsikuensia, nhos sta dodu kila nhos sufri so nhos. Ou não? N ta pripara, mi N ta pripara. Kantu anu N ten N kaba Kau Verdi? N ten, N tinha 5 anu, N ben na 99 pa Merka, na 5 anu N bai pa festival di Gamboa. Ta lenbra di mi? Sesi, bu ta lenbra di mi na festival di Gamboa? Ma, gentis, ami ta fla nhos undi ki bai mi ki ta brilha. Gentis, gentis ten stória txeu, kel stória li si N konta nhos nu ka ta sai di li. Gentis, omi da Gamboa sai na jornal, sai na rivista di Kâmara Munisipal di Praia, 2004. Omi di Gamboa, fidji ka nporta. Gentis, gentis, jornalista sai di lokal ba fala ku fidji na hotel pamodi tudu kes otus artistas ki bai djuntu ku mi tudu monta autokaru bai ba bai ba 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 kau di tilivizon. Ami N fla nau. N fla pamodi? Pamodi N tinha un múzika, kel múzika li sin, tudu mundu tinha sodadi di odjaba mi ta kanta. Kantu fladu fidji sta bai pamodi povu pidi fidji. Pamodi tinha sakanistas desdi kel tenpu, ma povu inpoi. Povu di kel jerason di 2000, di 2004. Kel jerason di 18 anu di 2004. Beju abrasu pa nhos, ok? Kantu N atua na nha atuason, algen dja kebra piskos dja. Kel-li nhos ka sabe, kel-li nhos ka odja, nhos ki é más nobu, jerason 2000. Ami N foi boss, sénpri boss. Kes midjóris artista ki tinha na kel anu ki bai pa Festival di Gamboa ki mi N bai di Mérka na 2004, stréla da stréla di festival. N fui stréla di festival, saí na saí na rivista. Kantu N dixi di palku, Tudu riporti, jornalista, tudu di tudu kanais, tudu la riba mi. Ma kes otus, trankuilu. Mi N dura ta fla stória. Ok? Kanpion di Kau Verdi, karegadu di Parki 5 di Julhu ti Ponta Vila Nova, urjenti lebadu pa Olanda, grava nha primeru álbum. Ke keli? Nhos fla nhos ka konxe kel múzika li, nhos ke más más antigu, pamodi jovens jeralmenti ta sta tudu más na kel otu plataforma, na kel otu kuza li mesmu. Pa N odja si nhos ta konxe kel múzika li sin. Tudu mundu ta spera. Inês, oji N ka sta odja algen na kuza na. Ok, pera un odja. N poi sin finji ka nporta. Txuba. Ken ki ta sabe ritrata kel múzika li sin? N'é ka mi ki ta fala, nhos ta skrebe ô N ta poi nhos na live pa nhos fala di kel múzika li sin. Kel múzika li sin. Nhos konxe filhu di kantu era nobu li sin. Nhos konxe filhu di kantu era nobu. Nhos konxe filhu di. Nhos obi kel mural desdi nobu ki N ten. Ha? Nhos konxe filhu di li sin. Ken ki ta fala di kel múzika li sin? Entra li kuza. Nhos obi si nhos ta lenbra di kel múzika li sin. Nhos fla-m, nhos skrebe la. Kantu N ba Gamboa na 2004, o homem da noite, o homem di festival di tudu mundu di, di Gamboa 2004, Fiji. Se nome é Filipe Barros. Ele ki kel e e o cavalo que da família, nossa família. E, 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 e gosta de Filipe Barros. Ki Fil Barros tanbe un ali N troka 3 nomi tudu 3 nomi ki N poi na merkadu foi susesu tudu 3 nomi N faze ma ningen ka konfia-m N solta 3 nomi N solta N troka nomi pau susesu otu bes Nhos fla-m kantu N bai na 2004 N sai na ku 80 mil inda Gamboa inda ka tinha kel sena di Gamboa ta spludi, pulísia ta kóre tras di fans. N ka sabe nen si, N ka sabe nen un fan ki bai ki ki bai sin, pulísia toka dianti, e bai ba bua, e ba bua kel kuza pa e ba pa e ba abrasa-m, pulísia bai sin, e e kuza sin, e bai ba bati piskós na txon. N faze filmi. Faze, pamodi N ka ta liga. N sai pamodi N ka ta liga múzika sin tantu na Kau Verdi, pamodi nos povu é poku. Ora ki nha odju odja gordu di rikeza di Merka, ki odja kantor di Merka ta kanta múzika ta miliona, ami N ta fla, Pora, Kau Verdi, ó ku tra tudu kes algen ki ka gosta di bo, pa ke perde tenpu? Kila ki ta pô-m ka ta entra na merkadu di Kau Verdi. Nu skrebe la, Si N entra na merkadu di Kau Verdi, N ta vive na múzika ô ki N ta vive? Nu skrebe la. Nu se lenbra di kel txuba li ô non? Nu skrebe la, E foi susésu ô non? Nu sta lenbra del? Ken ki ta lenbra di kel múzika li, txuba? Foi susésu ô ka faze? Nasional i internasional. Faze ô ka faze? É mi ki ka parse, é mi ki ka bai, pamodi kuzê? N ben vive na Merka, N sta gnisa li na Merka, Merka gentis ka ta kre apusta na artista di Merka, pamodi es ta fla mi é muntu karu leba artista di Kau Verdi, di Merka pa Kau Verdi. Você ntende kuzê N ta fla nhos? É mi ki Filipe Barros, tudu ta muda. É mi ki Fil Barros. Fil Barros, N mostra nhos múzika di Fil Barros. Fil Barros, dja N mostra nhos di Filipe. Filipe, oi, Filipe. Oi la, Filipe. Nhos oi li riba li. Filipe, nhos oi li. Filipe Barros, sei la, Filipe Barros. Faz sucesso ka faze. Eli ki enkarregadu di Parki 5 di Julhu ki N lebadu, ki N badu ta troka mon, ka podu na txon, ba podu na txon na Pontu Vila Nova. Agora ta mostra nhos fil, fil Barros. N pui, N tra Filipe, N pui fil Barros. Nhos odja. N mostra nhos li. Uf. Nhos oi. Keli. Nhos é fil bar la. Keli fil bar, nhos é la. Vizigolo, nhos é la. Ah, nhos oi. Keli. Don't settle for the one size fits all Nhos oi. recliner. Finally, a recliner that fits you, your style, your space, your height. Ago nhos fla li go. Ora ki N ta fla. The advanced man. Ora ki N ta fla ma mi é king. Bom, minis, parse ma kuza li sin. Oh, dja sa ta bai. Ya. Ten ki ben para kel live li dja muntu rápidu. Minis, nhos ben fla-m. Hum. N kre poi, N kre poi luz. Ok. Ya. Nhos ben fla-m. Ó ki N ta fla ma mi é bós di Kau Verdi, mi é bós ô nau? É pamodi N kodjadu, pamodi, ó ki N fla nhos, mi N ta faze múzika pur amor. Ma mi ki é bos di Cabo Verde. O ki N ta fla nhos ma mi nha múzika, N ta faze múzika pa vive tudu ténpu se vida. O ki móre inda pa N ben pa vibradu nha múzika é infinitu di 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 God Drop It Down. Pamodi? Pamodi N sabe ma N ten taléntu. Ami N ta odja taléntu dos otus N ta fla kel é fraku pa mi. O ki N odja un algen faze gravason N ta fla sin kel é fraku. Kel é fraku. I mi dja N faze kel-li. N ta torna pui nhos el. Dja N faze kel-li pa N odja si algen ta konsigi, si algen, si ten, si ten algun artista ki ta konsigi faze midjór ki kel-li. Nhos mostra-m un. Undi ki sta? Hum? Nhos mostra-m, nhos fla un artista. Dispidida, ok minis? Nhos fla un artista pa konsigi diruba kel múzika li sin. Ma nhos presta dretu. Obrigado, obrigado, Gabriel Barbosa. Eu sinto classe de música, meu outro mundo. Obrigado, obrigado, Nando. Obrigado, Johnny Monteiro. Obrigado, Esmeralda Monteiro. Obrigado, obrigado, Gabriel Barbosa, Minguinha da Silva. Obrigado. Obrigado. Uma noite feliz para nós tudo, ok? Muito obrigado, meninos. E coisa está bem, coisa está bem uh, morre. Obrigado tudo quem que gosta de minha músicas, que gosta de minhas palei, que gosta de minha conversa para o coração, para não ficar com ele. Então desejo a nós uma continuação de um bom fim de semana, ok? E Até já. Boa noite. Nhos da coração lá, meninas. N ka ficha sela. Nhos da coração. Claro, claro, Johnny Monteiro. Nha riqueza tudo é pa bo, mas dja bu sabe ma bu ten ki cuida di mi. Top. Obrigado, mano. Coração, então, coração. Nu ficha ku coração. Djentis odjanu ma nu ficha ku coração. Nu bai, nu bai, nu bai ficha. Nhos da. Nhos da, meninas. Nhos da, nhos da, nhos da.